Aziz Türk Ocaklar, muhterem gönüldaşlarım, sevgili gençler, değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Bu toprakların en köklü ve gerçek anlamda gönüllü kuruluşu olan Türk Ocakları'nın 104. kuruluş yıl dönümü vesilesiyle tertip ettiğimiz toplantıya hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bundan tam 104 yıl önce 190 tıbbiyeli öğrenci Türklüğün makus talihini yenmek için kafa yoran Türk milliyetçisi aydınlara mektuplar yazdılar. Az önce burada o mektup okundu. Onlar da bu aziz millete hizmet için işte bu Türk Ocağı'nı kurdular. 6 asırlık yüce devletimiz, Devleti Aliye parçalanmakta, düveli muazzama büyük güçler Osmanlı mirasının paylaşılması için planlar yapmaktaydılar. Türk Ocakları işte böyle bir ortamda, böyle bir vasatta Balkan Savaşları, Birinci Cihan Harbi ve milli mücadelenin yaşandığı o dönemde Türk milletine sadece fikri önderlik yapmadı. Türk Ocaklar aynı zamanda fiilen cephelerde savaştılar. Kanlarını, canlarını bu toprakların vatandaşması, vatanlığının devamı için feda ettiler. Ve daha sonra Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna harçlarını koydular. Bugün büyük ölçüde o devirde olduğu gibi İslam alemi yine parçalanmak ve Türklük boğulmak isteniyor. Türk dünyasının ve İslam aleminin sahip olduğu muazzam kaynaklarla yeniden kendi medeniyetimizi inşa ve dünyaya nizam verme idealimizi ihya etmemiz ihtimalinden ürkenler İslam ülkelerinin sınırlarını yeniden çiziyorlar. Etnik ve mezhebi farkları kaşıyor, yeni fitne tohumları ekiyorlar. 100 yıllık Sykes-Picot düzenini kendi çıkarları doğrultusunda yeniden tanzim ediyorlar. İslam dünyası da maalesef birlikten uzak, birbirini kafirlikle suçlayan aşırı gruplar tarafından rehin alınmış durumda. İçeride ise Türk kimliğine düşman, milli değerlerden habersiz veya bu değerlere yabancı kozmopolit zümreler hakim. Ülkemiz bir yandan Irak ve Suriye'de yaşanan bölünmenin yol açtığı tehditlerle, öbür yandan da 30 yılı aşkın bir süredir bizi uğraştıran etnik fitne ile mücadele ediyor. Vatanın birliğini korumak için bir hilal uğruna nice güneşler alanlarından vurularak uzanmış yatıyorlar. Küresel güçlerin başlatıp başrol oynadığı ve onların taşeronluğunu yapan başta PKK, PYD ve IŞİD olmak üzere terörist örgütler vasıtasıyla yürütülen örtülü 3. Dünya Savaşı'nda yine bu coğrafyada bir beka mücadelesi veriyoruz. Dün olduğu gibi bugün de Türk Ocakları Türk milletinin birliği ve Türk devletinin bekası için çalışmaya devam ediyor. Vatanlarında öksüz bırakılan Irak ve Suriye Türkmenlerinin, Uygurların, Kırım Tatarlarının sesini duyurmaya çalışıyor. Türk dünyasını birliğe, İslam alemini dayanışmaya çağırıyor. Zor günlerden geçiyoruz. Ama bizleri karamsarlığa sürüklemek, ümitsizlik girdabına sokarak zaafa uğratmak isteyenlerin tuzağına düşmeyeceğiz. Müslümanların kanları ve kaynakları üzerinden yürütülen bu kirli savaşa karşı adalete ve merhamete dayalı medeniyetimizi yeniden inşa edeceğiz. Türklüğün önderliğinde
yeni bir cihan nizamının kurulması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bir milli ülkü, milli mefkure mektebi olarak kurulan Türk Ocakları 80'i aşkın şubesiyle asrın idrakini esas alan bir istikamette bilim, eğitim ve kültür alanlarında yeni bir nesil yetiştirmek için çalışıyor ve bütün bu hain planlara karşı milli şuuru ayakta tutuyor. Biz Türk Ocakları olarak devletimizin ebed müddet devam edeceğine ve Türklük ateşinin dünya durdukça sönmeyeceğine yürekten iman ediyoruz. Etnik köken ve mezhep ayrımı yapmadan bütün milletimizi biz hep birlikte Türk milletiyiz anlayışıyla kucaklayan kapsayıcı millet ve milliyetçilik anlayışımız temelinde hizmet etmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle vatan için canlarını feda eden, bayrağımıza al rengini veren aziz şehitlerimizi, Türk milletine tarih boyunca hizmet eden Bilge Kağan'dan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kadar bütün geçmiş büyüklerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. Bu ocağın temeline harcını koyan kurucularımızı, ocağa hizmeti geçip dar bekaya irtihal eden bütün mensuplarımızı saygı ve rahmetle anıyorum. Yine bu vesileyle Türk milliyetçiliği davasına siyasi platformda büyük emekler vermiş olan ve 7 yıl önce kaybettiğimiz şehit Muhsin Yazıcıoğlu'nu, 19 yıl önce Hakk'a yürüyen merhum Alparslan Türkeş'i minnet ve rahmetle anıyorum. Diğer bütün büyüklerimizi, burada isimleri sayıldı. Özellikle tabii bu aylarda vefat ettikleri için Ayvaz abimizi ve tabii geçen günlerde kaybettiğimiz, dün defnettiğimiz Yılmaz Sakavi Efendi'yi, Nevzat abimizi, bütün büyüklerimizi, geçmişte kaybettiğimiz bütün büyüklerimizi de rahmetle anıyorum. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Aziz ocaklar, bu toplantımızda Türk Ocakları 2015 yılı armağanları sahiplerine verilecektir. Türk ilmine, irfanına, sanatına, düşüncesine ve bir bütün olarak Türk dünyasına hizmet eden bilim, düşünce, sanat ve siyaset adamlarımıza tebrik ve teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Sizleri en içten muhabbet ve hürmetlerimle selamlıyorum. Türk Ocakları'nın 104. yılı kutlu olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.